Psalm 14. Misa pagyaman ti Dasiego family, kaya ni Jocelyn Ronquillo. Kastapay met ngayon tay samsam kamay samang idawdawan kadagiti kakapsat tayo apin musayen. Isu da Victorino Garabiles Sr., Arturo Salazar Sr., Virgilia Salazar, Josuel Macarine, Carol Salazar, Basilio Galvan, Maria Galvan, Evarista Salazar, Venancio Salazar I, Evaristo Salazar, yan di kararwa ni Abraham Domingo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at Dakuma kada kayo. Kasama ken. Nagapsat na tipon-tipon tayo, akas sisa, kasmay sa pamilya na agyaban iti Diyos, kadagiti parabor, imbag, grasya, na ipapahin na kada tayo. Idatong tayo, ti intensyon ti tunggal pamilya, ken tunggal sisa. Sapay kumata ti Diyos, denggan na, dagiti ar-arintan tayo, dagiti sakripisyo tayo, iso kumati pangipunan na nga mang bendisyon kada tayo. Tapno maikarita yung orda makirano, iti dati na santa na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang maasi, ken managaya. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkon besara iti Dios sa manakabalin amin. Dahil kada kayo met kakapsat, kasya nakabasulat, iti panunod sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungat pagpakaasya ken Santa Maria Magdalena Birhen. Kadagiti amin nga Diyos ken sa santos. Yan kada kayo nagkakapsat, tayo kaasya na kumati ako kayo na Diyos. Kaasya na tayo kumati man nakabalin na Diyos, katkalpasan ti pan nakapakawan na iti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag na agnanayo. Amen.
kad-apo ket ipaay mo takaasim kada kami nga agdawdawat kanta. Agragsak kami gapo ta sika tinanaramid ken mangituray kada kami. Pasanpen na kam kadi ket pagtalineden na kam anapod no ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Iti may basa na adaw iti libro dagiti numero. Iti umuna abulan timteng entero agimong dagiti Israelita ket iti let-ang isin ket nagkampuda ijay sa Kades. Natay ni Miriam ket naitabon sa jay. Awan ganung nga usaren dagiti tattao isut gapuna anak umong dagiti tattao iti sangwanan da Moises ken Aaron ket nagreklamo da. Naimbag lang kuman no nairaman kami kadagiti padami nga Israelita ang napapatay iti sangwanan ti tolda a pag-uumungan ti Apo. Apay nga inyag na kami iti daytoy alet-ang tapno matay kami ditoy agraman dagiti animal mi. Apay nga impanaw na kami iti Ehipto ket inyag na kami iti daytoy a nakapampanglaw a lugar apulos nga awan ti agtubo a mula, awan ti trigo, igos, ubas, awan granada, awan pa'y danong nga inumen. Pinanawan da Moises ken Aaron, dagiti tattao, ket napanda nagtapder iti ruangan ti tolda a pag-uumungan. Nagdungog da iti daga, ket nagparang kadakwada, ti makapurar alawag, a mangipakita iti dayag ti Apo. Kinuna ti Apo ken ni Moises, alaem ti sarukod iti sango ti lakas ti tulag, ket kalpasan na, ayapan niyo ken ni Aaron ti entero agimong, iti imakang da amin, at sa uka iti dayta abato, ket makted iti danom. Kastoy ti panangparwar mo iti danom, iti dayta abato, tapno inumenda agraman dagiti animalda. Napan-inala ni Moises ti sarukod, kas imbilin ti Apo ken kuana. Inumungda ken ni Aaron ti entero agimong iti sango ti bato, ket kinuna ni Moises. Dungeg kayo da kayo anasukir. Masapol kadi ang mga lakami iti danom iti daytoy a bato nga agpaay kada kayo. Ingato ni Moises ti sarukod, sana impangor iti namindua ket nagpuswak iti danom. Iminom amin na tattao ken animal. Ngem tinungtang ti Apo da Moises ken Aaron. Gapu da nakapso ti pamatiyo amang bigbig iti nasanwa na pileg ko iti himatang dagiti Israelita. Saan to ada kayo ti mangipangulo kadagito ya tattao asumrek iti daga nga inkaring nga ited kadakwada. Napasamak daytoy ijay Meriba ti lugar ang nagreklamuan dagiti Israelita iti maibusor iti Apo ken ti lugar ang nagpakitaan ti kinasangtuna. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Itangal daw denggenyo ti ibagana saan kayo agsuksukit. Itangal daw denggenyo ti bagana saan kayo magsuksukir. Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo, tinaragsa kadiri, ibato, amang salaknib kada tayo. Dumatag tayo ti sangwanan na, ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsa kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Itangal daw denggenyo ti bagana saan kayo magsuksukir. Umay kayo, agparintumeng tayo, iti sa kaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrugbag tayo ti Apo, anamarswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo, da tayo ti tattao na, ti arban nga ay aywanan na. Itangal daw denggenyo ti bagana saan kayo magsuksukir. Saan kayo agsuksukir, akas iti inaramid dagiti ammayo ijay Meriba. When iti daydingal daw iti kaadada iti let-ang ijay masa. Sinurot dak sa jay ket pinadasdak. Idinto ang nakita dati naramid ko nga agpaay kadakwada.
Ikaw din ganyan di pagana, saan kayo magsuksukir. Hindi puso hintay lupang, kanaliti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Kadayong anak ni Ama, hintay nungge kasi tagal na. Manat kay sa ipakita, isut maris kay nga anak na. Hindi puso hintay luptan, kadangit ibalikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at pumakata kayo. Kasama medyan ka. Iban na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria kay Kalawa. Itidimteng na Isus itidisto nga asidag iti ili ti Cesarea Pilipos. Sinaludsod na kadagiti adalan na si asino ti anak ti tao ti panagkuna dagiti tattao. Si kakano ni Juan Mamunyag insong batda. Kunamat ti sumagmamano asika ni Elias. Kunapay ti datduma asika ni Jeremias. Wenno maysa kadagiti propeta. Ket da kayo sinaludsod ni Jesus. Si asino ak ti panagkunayo. Si kati Kristo, ti anak ti si bibiyag a Diyos. Insungpat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus nagasat ka Simon nga anak ni Jonas. Agsipot ta saan a tao, no dikat ni amak sa dilangit tinangipalpiing ken ka iti daytoy a kinapudno. Ibagak ngarud ken ka, maysa ka abato Pedro. Iti rabaw daytoy a pundasyon abato, bangunet to ti iglesia, ket uray ni patay dinto agbalay gikan kuana. Ited kunto ken ka dagiti tulbek ti pagarian ti langit. Ti anyaman nga iparit mo ditoy daga maiparit tumet sa dilangit. Ket ti anyaman nga ipalubos mo ditoy daga maipalubos tumet sa dilangit. Kalpasan na imbilin ni Jesus kadagiti adalan na nga awan pangibagbagaan da nga iso ti Kristo. Manipod idin impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na masapol ang mapanak iti Jerusalem. Ket adu ti sagabaek a pamarparigat dagiti panglakayan, dagiti pamulwen a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatayak to nga mapagungarak to iti may katlong aldaw. Inya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ako saan kumaakas tati sasawem. Kinunana, saan to amaramid ken kadayta. Sinango ni Jesus ni Pedro ket kinunana, adaywan nak satanas, may saka alap pwede tidalan ko. Agsipod asaan at ipagayatan ti Diyos ti pampanunutem, nudigat ti pagayatan ti tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Daya pinapaikan ka. Kristo. Good evening. Good evening. Good evening kada kayo amin, kaya ti pamilya nagpasambay kada tayo. I feel so special today, dahil tinamisa. Ang lang na special at ti padi ka special na talaga ata, na kayo nakasama kay amin kanya. Nakasama, nakumod kada kayo. Sa kailag sao, no kasapulan nyo ti sungbat ha. Awang karbangan nyo nga sao siya klaal. Siya pa'y dakin karbangan ti agungal, awan makasumbatan niya. Gamay ko sa special ko na tapaya, siya klaang tinakasapatos. Di kakitan ko nga sumreg ko na nato, diyak ikat din sapatos, ako tak sakit kong mantong ko. Kasi siyempre pa nagtutudo kay bakit di ron nung isusurod na, ako ti sapatos mo. Kanya nagdumaan tayo, nagrayuma tayo amin nga malami isa. So ako nagkani siya na nagsapatos nagbay, so ang takadwa ka nangilibas. Tama na kami, Just. So thank you, kasi siya tinagsapatos nung kababain mo at kuma. Hanga din, Jai. Ay, nung nakita yun ni Kalman DJ Cosme, nag-bike kami, nag-requisita, nagkadwa kami kada Mayura, Derek,
ni Mayor Joseph matamo tatagwa na sa dagiti grupo nagribos kami na kabaruan nakasya ginaratan naging data kita pang kitiraan gid kita project na dua sa kabnangan tayo apos no kas ano ki kabasig gilang may times 4 man dikin nan may so awan lataa kati maluman nagpost ni Mayura ko na nagtipon tiran niya ken bana kunana siya mo all for the people all for him kunana nagtipon ti duangan ina ti ile Banatang Salcedo taran niya agad ang kasantalo siya kunana ti malugto binanatan ng tipo timpaw nagbasi ka lang kita yan di tamanan di ba ka timpaw mo ti kapigsanan siya kunana nagtipon magamit na bagyo kinlanin niya di kapilitan so ito maminsan ibagat ko kada nagbisiklita tayo mangitang kaya pero tibado yung aday tayo na usapan. Amuyo na dyan nagkakasar ka day tayo at todo ka maninato kayo ti bataw. Di ba mo ano day tanto underwear ni Mayor Bagyo ikugtogo may tamno kagtutok. Napaimag niya no nagpadasan niya tinagpapakasar ka nung mangibitin kayo at pa'y sumbang ang nagtutok. Uy niya nagpiksa natin ang lit naman natin nagkasarin na danunan na dilangit na pasarganan na kaya ba di naman dyan ang lit ay danunan na dilangit na mag-ibaga nga nagagtulog ang kasara nangalalaan tayo ng mata nganukit kita alam nyo in the Old Testament kinuskusarda banbanag, ladawan taptaan niya tinaaramid nagadukan niya tayo, nagadukan andiyan na kita usalan tayo na kasi nga natin pangsukan kunan tayo, kaya kamo kita pangsukan tayo damot ako, kaya kamo nga sukalan mo ito naman napati nga gibulbul sa ti banidit, layakos, asapito, balat, pantong tataya dako namang kukulang, taga ano yan ano ko, glas luno, ano salset ano pangsukan kunada, kapaya nga tayo hindi kami in the Old Testament kinaskusardan anyan na aramid parang Egypt, Egypto, imbaga ti Diyos, iwar mo, kunana, kada ni Moses niya, ni Moses, iwar mo lagi tinag tao, nag-sir na gibay-bay, niya tingas na inyab lang na diya ay sa rukod na nagsina na karwar, diya dadagi disyerto, ni awang mukmaan, disyerto day taka-imagine ang disyerto, kaya tayo no, sa amin kagaapat ay pwede ganun, di ba, nung nagalat sa isang ka, nung naliwayon ka, nagtigos, umay ka matimisa, nagangdod ka, isundat awan danong, awan makan, nagreklamo dan anyati ko natan, apay inyag na abdi ko, ako mo mainom, anyati ko na ni Apo Diyos kini Moises, nagkararag ka kini Aaron, rimward ka ni Kampo, katiket ta, kadakkel, agad-gabiasat natin, ang nabalita, agad-kwada nga ro, papanda di promise lang. Kanyati ko na itikol mo rin sa rukod mo, hindi pa to, ita na to. Agpos pa ko tinanong, kinaawang ka tipang mangiyon ko na di yung nagmaibaga ti bilag ko, na narisod kayo, may iba, kinakaramida na dahil, at ano pa na dahil na ganong umbok, aging gana tata. Kabato, nagpos pa, aging gana tata, anong hawin, ay gusto mo na makita, kumamatas, bayak pumusay, dagdag-apay pumusay, anagasarik no 9. Kasto hindi naman punak 7. Baganda ko may kagtumang rabi, ay ano, Rintono agtal na kayo ta, gaawin pwede kita bisita yo sa akto may nagluto natin ng sudad dani at anak mo kahit San Pedro pinagsublina. Dali jay, kanya ti ko na itikol mo ta bato. Ay kita adda jay. Anya na ganan agiga na ta nagpost wa ti danong. Idi pa ila idi wan anya mo ginaarami dan. Jay may tangkayat ti anya na ganan ulag. Ijay magla nga kampo. Dapat reklamo ka reklamo isong nga meriba ko na en masa iti nga nagreklamo dagiti tao ngam impakita ti Dios ti aasina inyati mo na danom maikadwa awan ti makan anya timpan na tokleng ken ti mana etay mi kalagin na awan nagtinna isukin ijay mo lang nga kampo idi ko reklamo ta reklamo handa nga patpat ti Dios nagsangkot ti ulag nakaganda. So, di ko maikastayo mo dito sa Salcedo, di ko maibitin yung mga nagsinan lamok, ta hindi nga rin, di ko ata nyo. Magaramid ka, tinakpil nga lamok, ta aming nga kubitak. Diggidat, ti-issue tayo haan. Aming nga kumita, makitanda,
nya na ay amin nga kumita magasan na dinagsinan ulag. Iso man ni Moises na nakatangkayan, dapat ta makita na ibaba na. Alam mapuison na mga tinutukalan na may tiniman ng bato. Iso nga from the very start, nagaramat din ti Diyos, nagaramat na kita taon, iti dagitang nya na ganan, dagitang banbanag, senyal, dagiti banbanag tinubong bato, nagsinanwan, tatlong maipakita ti Diyos, ti bilag na kanya kayo. Isang mapuri ka tamad, ato dagiti banbanag, nga uri dagiti bahanag ti lubong, adda ibagbaga ti Diyos, kada kayo. Sign, senyal. Kasano pa nang ipakita ng tilayos, isugarod na linayos na, dagiti tao, tahandan na adnakom. Isang nagdumaparit na tayo mo. Kita inyo na genggenag ka, napigsa karatag tayo amin, haan. Wala ako. Dagiti hang na makimis-misa pa, di posta, sang-sang kamay sa tayo nga agkararang, niya muna magkakaya. Nung na Domingo ka, kay Isla. Ayat, usahan na. Dagiti events, tibiyat kayo. Nuhan tayo, agnak na itong lugat luma, usahan na tibatag, lugat luma, nasaksakit pa itap nula, agdenggen tayo. Timi, mensahe na. Nang kada tayo mga Katoliko, hanga pa ng kwadre, simbahan yung patakder na kung nanapit Rock, Peter. Ayan na ganan, Simon, you are Peter, kahit na nasawad, may saka nga, bato, Yudes Rock, Kepas, ti Aramaic, ti word na di, Kepas. Awan ti English translation na, ibagada, Yudes Rock, diniskreta, Yud, dakkel, bato, Kepas, ti Aramaic, Rock. Anya, above this rock, I will build my church. Itirabaw dito nga bato, patakder ito, ti simbaan ko, whatever you bow on earth shall be bound in heaven, whatever you declare on earth shall be. Imbaga na didibilinan. Palug na niya palubusan dito, ay mapalubusan na niya iparit mo, maiparit. Kadagti na simbaan na agingga nga tatahak na makuti, hanga matibak. Kaya dakkel nga rin na bato. Sumaro kayo kami, pero tingin mo na kasanto papa tayo. Pero kitaan tayo, gagado na kiti signs. Kanya tayo at the cross. Sign, symbol. Kanya, that is sign. Anya tibag-baga natin cross. Because of that crucifixion, nahisalakan tayo. Images. Alam, kating yung tumata, silapin ni ako santo ninyo, nagpudot mo data manong taon mo ka. Napabungon mo ka, kating yung tumot ka, akap mo na may mayat mo, kalakay. Ginata yung masayangan kayo na matapukan ka din, lakay ka din, baragon mo ta. Kaya nga, the images tayo. Kitaan nyo, sa paligat at simbaan nyo. Ang kayo mga kantang agad sa silo, wala na pinpin kasi simbaan, men. Kapag na makimiting ti Mother Butler ko, mayo kita niyo simba, matumangtang si Damutan. Nabita ka na mabintasan nyo. Tapos di sa sarap mo at makita mo, makatulong di pa nagkararagan. Images tayo, dati simbaan mo, kung Joseph na pagkararagan. Mausan na ito eh. Inaramat amin dito sa ito eh. Tapno at itid natin ang sabi na katatayon. Sungarog na dijay, ulitan di sermon ko tirabiin na, makikita yung di Facebook dijay, ng topra dijay holy water font. Kaya sungarog na imay kayo, idinabindisyonan tayo sa simbaan, niya tinaaramid, tinonsagrar, linanaan niya po pati dijay altar, amin na adibi, linanaan ka, binindisyonan na, ininsensuan na, blinisan na ti holy water, amin na pasot na, sacred, nasagraduan dapat, ama palang angawan. Kas ano nga madisecrate, nagonsecrate, nagonsagraran, kas ano nga agbalik nga madisecrate, isuligay, intentional, tinupraan na, inclose na din ang simbaan, kaya nadadaan na bastos, kumanin niya pang nakarapit na. Isugor ni isa na nga nalainday ka, magdalagkin na rin, ito ka nagbinlagsod ka, unang dalagaran, iti sexual activitan. I-close dahil ang simbaan. Kung may balbaliwan niya ako, obispo nga, benbisyo na, i-consagrar. Secret na, huwag na sa graduan na ka. Kiinusar na dagito, itamno, at dalugan, apagkararagan, at dalugan. Iso nga daw, inusar na tiba tao tatam, at di maglubong tayo,
This word is good. Dahil ito'y ngalubong na napasanton, ulit-ulit at dating iba. Pagka napasanton na ito'y ngalubong, hindi mayan ni Apo Jesusen, nairaman ng ti datay malataon, ti lubungan, na konsagraran, napasanton. Isugarod nga, anya lang ti basol nga matawid, di basol atawid. Na naiyanat, di tao, at basol atawid ko na tayo from the parents. Iso nga na rin mo, di ubing si babasol, haan na nga basol. Nga agur-uray ti bunya, at magbalin nga na santuan, di tao. Nagunsagraran to, iso nga nalapas na nabunyakan ng anak ti Diyos na santuan, uri na kayo. Nga nagkamali tayo tumanan, at naman ang konfesan na agur-uray. Yan sabi na pala sa ng kumpisan. Ngayon kahit nagkumpisan ka na, ngayon ka nagkatay mapadi. Nagong magkatitulangan, tamang-tamang, nagtamangso. Apa yan? Agur-uran na santuan tayo. Nalpas mo nagkumpisan, ang nagdating na santuan, ang nagdating na sagratuan. Oh, Wala po. material data. Di Arab, pure wine. Material data ng indanong ti Diyos. Babaan di pa ng konsagra. Ni ako pa di nga na-ordenan, na-ordenan, laan di makaaramin data. Babaan ti bilang ti Espiritu Santo kin pa ng surot na di formularis tayo dito. Kauray na aramidon ng musurutan, uray mo no musurutan amin no hanggang na-ordenan. Hanga, iso nga di man, iso nga awatan tayo manan. Ito inaramat na tibanbanan, kadumano dito sa kanya tayo. Haanlaan na simbolo, haanlaan na lagi tayo, dahil pa nagitang kayag tibato, pag-aangawan tayo niya nung at daan ng rugyan na ligaan niya ligan, kararag nga apo'y sabdan mo tagtulo, nahandaman na naidirekta na parakin ni Apo Diyos, dawat dahil yan, nga agsabdan ng kararag. Disitatan haanlaan na nakadawat, haanin nga panangitang kayag, imay nga mismo. Anya nga naggasat kang maawat mo nga mismo. Kadamon na akong kumunyon ka, maigang-gamon, di ka pati. Dali, Lisoriano, not to destroy them mo. Kunana, may sa kadagay sa una gidi. Yan, kumunyon na yan, pag kinain mo na yan, tinain mo na yan, wala na. From your perspective, kada tayo, pasanton na ka. Napadasan yung tinag-antibiotic kung iminom ti agasan. Apa yan nga diyan penerider ka awanan na. Hamo maitak kay aan. At ipit po na tibagi. Kaya nag-antibiotic, apa yung magasan ka? Apa yung nagalangar kang tibanatong kakay ko, umirot-kirot natin, ay ramay ko. Nagtudulatan, balatong manan ko na. Apa yung umirot, at ipit po na nga itibagi. Pagod nga dahil blood. Di ba? Mamulsyon ay blood, haan? Di karako umuro. At ipit po na tibagi. Kagising mo at aday ta, kinakaumas mo kini Apo Jesus na santuan ang komunyon. Kadamor na awatan ang kalusuan santo. Nagbisbisa tayo tibinigan, iyan. Basit na chapel, tabasit mo ti makinisa. Ang kapay kakaawatan ti kang katutulog kami amin. Aircon pa yan, nakajakit ang tubigatan. Kaya komunyon na inaldaw, ang masumanisang ko kaya. At dakarang substance yung nagbalbali, di material na, di substance na agbalin na bagi, kanda, isugar pinsuro, dahil agbalas komunyon tayo, di bagi ni Kristo, habang awawatan ka ang paspasan doon na ka. Kala kumano tabat ikang kanam, wano pulpula ikap-kape, damor mamangang ka, damor mat nga, at naiblad ka, damor mamangang ka lang ka, aganglit ka, namadanat na madalit at anglit na urihan, danang-nangang tilang. Di magkasyan. Epekto na nga ro. Ganun ni Apo Jesus,
Ang nagmayat ko man nga, dahil payod mo ka, agad ako Jesus, wow, nagkapukan na pang nakinisa, kanya payod mo, wow, na ako Jesus. Nagkatay mo, dadumag, agad durong sa dumagas, agad na napansin na akan na durong. Mga ni ako Jesus, di mamot na. Kaya nga, nagkapukan na kinisa, paspasan ko na, damor na iso, tikang ka na, kinudamor na iso, read your Bible. Nandiyan ang makabasa ang buyain nyo, ang dabay buya at ang nagiging series, episode, na chosen. New Testament, the life of Jesus, nung munang rugin, ibigwan, nang rugin, kuanan, buyain nyo, episode na. Naglang kayo maawatan di Biblia. Nandiyan mga makuan na basaan na nalang. Kadasan nyo jay, ada di ba, ada jay, Netflix di jay. So di buya ako napakot namaya, naglaka na maawatan. Kaya kani ako Jesus, dagtan, maigaman kanya kayo. Dahil di pa, surutan kayo, dagtan. And then, kung nanarigig Ebanghelyo kayo, sikat ni Kristo. Nisin ko na, tinesting niya ako Jesus dali kaya na si Asino akka di pa nagkuna dagiti at tao kunana. Anya ti kunada dagiti adalan sikat ano ni wan mamunya. Kung mo lagi tayo duma, may saka ano propeta, imbaga mo ni Simon, sikat ni Kristo. Sikat ano ti Kristo ko na. Nagadasat ka, haan ni Simon na anak ni Jonas ko na haan na tao nang imbaga no di Diyos. Impanangarang ng tiki na si Asino na. Katatano ko na tayo, da tayo nga umawawat, da tayo nga mapaspasan to, itibidag tiyo karistya. Kinwiklay, magay bagati ka ding ipablaa, mabalintay ka din nga akwal na ni Kristo magkanta ka na tayo. Mabalinda ka din mo, ibaga na din ang tao nga, makikita ka ako mga at dani maririt na ka, at dani Kristo kanya na. Kaya nagsaya, di nakatao na. Maririt na ka din mo lagi kita tao, nga sika nga umawawad din Kristo, maririt naman na, at dani ang Diyos kanya na. Kabubuton mo rin baga ka. Nakatalikod ko, ang dating demonyo na. Nagkalas mga iba ka, ang demonyo na. Ang nagmay ulit ay mga maririg na nakalabas ka kumaayo na, kapag ikababalin mo kasaya at mo kakanayon mo nga awatan ni Kristo, kasta Kristo ti paikot na. Aming nga wagas na, aming nga kasayaat na, aming nga respeto kaitid na, kas na Kristo na ro. Ang ka na may mayat dahil dyan. Iso ko na tayo ka, dahil tilubong pinasanto na, much more na pinasanto na tayo, dagtanamin tayo Eucharistia. Anlaan na ordinary nga material na tinapay, anlaan na ordinary nga material na arak, no di nagbalinan na balina. Iso ka inaramat na material nga banag, sa pinasanto na tilubong. Iso nga nakaraman tayo dahil ka, pinagmayat ko mga ipagpablaak tayo mga, nagmayat ko mga ligay, di kananakong tayo ka, marikrip na kayo kumalapang mga, at dani ako Diyos, uri at panubog tibiyat ko ka, kaya nga amok nga malabanak ka, at dani ako Diyos. Uri at lagi tayo pagkurkurangan tibiyat ko, marikrip na nga, at dani ako Diyos. Even in my sickness, uri di sakit ko ka, at dani ako Diyos. Ang tayo maramit tayo rin, ang matananagsanto na, matananagmayan, tayo matananagsaya, marikrip na ganun. Kung nakapsa, kinamanagayat ni Diyos, dinano na tayo, kinasanto na tayo, kinaraman na tayo, itilay ka kinasanto. Panagdagon. Bawat nilayaw na
tayo, ken dagiti adaton tayo, makaiayo ko man iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awan na kumaday ti adaton kadita imam. Ken naipaayag ko iti gayawan, ken pakaiglorya ang tinagan na, ken kastamet ang pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo pasanton ka, daytoy daton mi, ket babaan daytoy a sakripisyo, aramiden na kam kuma, nga agnanayon adaton nga agpaay ken kamet laeng gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Di Apo at ako kayo. Kasta kumamet Itag-ayo dagita puspuso yo. Adalan sa sitatangay ni Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigat rumbe. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyempo ken Disto. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Kaidinto asaan mo masapol ti panagdaydayaw mi, no pay kasta impaay mo so balitan mi as iyaman timparabor mo kada kami. Taawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi, ngem agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu nga itantan ko ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles, ket kunada adi at sarday. Santo, ket sika ti bubuayan ti amin a kinasanto, dawaten mi nga roti paay mo ta Espiritu mamangkasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Hesus Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangantay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagit iso mayawat ko a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiita nangala iti kalis nagyaman manengkan ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alagan nyo, katuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro, ken agnanayon at ulag. Iso ang maibuyak to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramitan nyo daytoy, apang ilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kening ka panagungar, Nakaminsalakan sika ng lupot sa kalungan. Iti ngarot pa nang ilagip mi ti pamatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalatan. Agyaman kam ken ka, dayem paay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kamkuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pang kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalukungan, kad parayrayon kayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may pimusayan as inanama ti panagungar tanto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay kabupan rupa. Dawaten mi ako, taipaay mo mat akaasim kada kami. Aramidem ko man amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiramod kam to, kaya nainggasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos, dinagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakaputno ang nagserbikan ka dito'y taga. Makikadwa kam to kadmat kadakwada ang mangitangtang ken magitaytayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken idisidong ni Kristo, ititimkuyog ti Espiritu Santo, iroknoy migan ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken Gloria, ikagnanayon nga awan king gana. Amen. Pintay umararaw iti Ama, katwalgon tayo ti kararag nga inisuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, kay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong kakaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng na iti basol magilisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namagen mi, kan iti ay Hesus Kristo ang nagisalakan kada kami. Tapupuan ti Turay, panakabalin ken dayaw, ken dalayo na binto sa O ako mi ang Hesus Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibakig kada kayo, kapya ngagapukan niya, titad ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi ti bingmingan, nuligat ti pamati ti glasyam, tetkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkay-kaysa si kangagbiak ken agari, iti agnanayon nga awan king gana. Amen. Ikapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta ko Iti mamin ken napakumbabakin napman ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maisa kada tayo. Kapya, kapya.
At ko'y niya po Jesus, ti Cordero di Diyos sa mangikat, tari di basbasol ti loko, nagaasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, yang may karino may kakanya, hindi may salay ka sa mga mapagpagtun tuwing karan. Kinakasud mi, nakapakawan, nakurangan mi, ikarong mo ako, di ba nabiyag mi, iyaya ni Diyos, di kailang bakal, grasya na ang sago, pagdaramanan, naisunod niya, aming nagkakwan, ligat Vietnam, gusto hintay birukin, Anyaman marigan, hintay barniken, Manapaisu, Igistulaeng, Kiretin ng nama, Pintuang lemeng, Iyaya ni Diyos, hintay ang bakal, grasya na asago, pagdaramanan, naisunod ibiyag, aming nagkakwan, bigat kenamay, Diyos pagkawangan. Pumararag tayo. Apo, binabaro na kami babaan ti Eucharistia, sa lagniban na kamkad ati agresat, yan tangay sika ati agsarday aman naranay kada kami, ipaay mo kumangarod, na maikarikam ti agnanayo na pan nakaisalakan, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ayan, najag sa salana na Alexam ti Kri. Awan ito ay. Awan ako hindi Domingo na dyan manilay. Yeah. Hindi Domingo na dyan ako Ay, ni Domingo. Pagmagkat Apo at ako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagpasen ti na Santo na Misa, alin tayo, ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo. Magarabi tayo amin, Apo. Salamat kayo.